Hola, en este video vamos a aprender los sonidos que hacen algunos animales y cómo se llaman esos sonidos. Por ejemplo, el león ruge. El elefante barrita. La vaca muge. El toro muge y brama. El caballo relincha y resopla. El burro rebuzna. El leopardo, igual que el guepardo. La pantera impla. El chancho gruñe. La cabra, el chivo, y la oveja bala. Estos tres animales hacen el mismo sonido, se llama bala, balar. El pavo gluglutea. El ganso grazna. La gallina cacarea. El gallo canta. El perro ladra. La rana croa. El mono chilla. El delfín chasquea o sonariza. La foca vocaliza. El león marino ruge. El cocodrilo grazna. El lobo aúlla. El gato maulla. El hipopótamo brama. El gorila gruñe. Y esos son el sonido de algunos animales.
En otro video mostraremos más sonidos de otros animales.